Buenas, vamos a aprender cómo podemos hacer una pequeña masterización de audio para nuestros proyectos de audiovisuales, ya sea hacer un podcast o ya sea tratar el audio de manera externa en Audacity para luego insertarlo como un clip de audio en un editor de vídeo como puede ser Killer Live. Lo primero que vamos a hacer es abrir nuestro programa de Audacity y voy a ir poco a poco explicando qué es lo que tenemos que hacer. Primero voy a añadir una pista de estéreo y vamos a hacer una prueba que simularía, digamos, nuestro audio. Entonces voy aquí para grabar, voy a decir una serie de, pues un discurso simple y luego vamos a ver qué efectos metemos. Hola, buenas. Esto es un tutorial sobre cómo masterizar en Audacity. Vale, una vez que tengo aquí la pista de audio, lo primero que voy a hacer es, si veo que no me ha pillado bien el sonido, voy a dar a efecto, o volumen y compresión y normalizar, y veo que ya pues veo la onda mucho mejor, ¿no? Es decir, se ha normalizado el volumen y ahí podemos trabajar mucho mejor. Luego el efecto número 2 es que vemos aquí el ruido que tenemos que eliminar. Para detectar el ruido y luego eliminarlo, pues lo vamos a hacer de dos maneras, de dos fases, mejor dicho. Y la primera es seleccionar el ruido que yo quiero detectar. Entonces le selecciono, doy a efecto, busco reducción de ruido y reparación y doy a reducción de ruido. Lo primero que tengo que hacer es obtener el perfil de ruido. Y una vez que le he obtenido, selecciono la pista entera, doy a efecto otra vez, doy a reducción de ruido y reparación, reducción de ruido y doy a aceptar. Habéis visto que ya lo tengo todo mucho más pulido y mucho más limpio. El siguiente efecto que vamos a hacer es el de reverberación, de modo que voy a añadir pista estéreo, le tengo aquí, voy a copiarla, lo voy a pegar y lo voy a poner justo una encima de otra, ¿de acuerdo? Entonces ahora yo voy a seleccionar el de abajo, voy a dar a efecto, retraso y reverberación, doy a reverberación, doy a valores predefinidos y ajustes, doy a valores predefinidos originales y aquí puedes elegir la reverberación que tú quieres, ¿vale? Yo siempre elijo al final vocal 1, que le da un poco más de fuerza a la voz, y que no se os olvide que tenemos que dar a solo wet, porque si no, no voy a aplicar el efecto como yo quiero. Doy a aplicar y veis que se ha reducido mucho la onda, de modo que si doy al play, esta pista de aquí abajo yo lo entiendo como que va a dar más fuerza, ese efecto reverberación, a la pista principal que tenemos arriba. Después, si veis, por ejemplo, que la voz es muy aguda o que le queremos dar un efecto o acentuar, digamos, los graves, mejor dicho, vamos a meterle un efecto de graves, de realce de graves, por lo tanto, selecciono la pista de arriba, doy a efecto, después doy a EQ y filtros, después doy a graves ecualizador de curva de filtro, doy a valores predefinidos y ajustes, doy a valores predefinidos originales y doy aquí al de que pone realce de graves, aplicar. Ya habéis visto cómo la onda se ha hecho un poco más grande, quiere decir que hemos acentuado los graves. Y finalmente lo que podríamos hacer es comprimir la pista inicial, efecto, volumen y compresión, y damos a compresor para comprimir el audio, de modo que ya se escucharía mucho mejor. Hola, buenas. Esto es un tutorial sobre cómo masterizar en Audacity. Vale. Y luego también pues podríamos seguir añadiendo efectos. Hay uno que nos va a permitir, que está bastante bien, que es el de Autodac, de modo que tanto para podcast o para, digamos, para tratar el audio de forma externa y luego meterlo a nuestro vídeo, nos va a servir. Tengo que crear una pista de estéreo y luego le voy a poner hacia arriba. Pista de arriba. A continuación voy a ir a una página que se llama 50 Sounds,
donde yo voy a poder bajar música gratis, siempre y cuando pues digamos de dónde lo hemos cogido. Y voy a coger por ejemplo un ejemplo, a ver aquí, electrónica, vale, este por ejemplo, descargar, vale, y se ha descargado, ¿de acuerdo? Entonces ese audio le voy a meter en Audacity, vale, tengo aquí, voy a ir a Audacity, le voy a soltar aquí, vale, le voy a cortar, le voy a pegar y me voy a cargar la de abajo, de modo que tengo 1, 2 y 3 pistas. ¿Veis que es muy grande, muy largo? Pues entonces simplemente yo voy a coger un extracto para enseñaros el efecto. Y luego pues con el zoom para ver qué estamos haciendo, mirad. Bueno, aquí podéis poner el nombre, si por ejemplo podéis pista 1, ¿vale? Audio principal podéis poner. Y luego finalmente podéis aquí reverberación, ¿vale? Epa. Reverberación. Reverberación. Vale. Pues este efecto que se llama Autodac es que lo que va a hacer es que en aquellas, digamos, en la pista de audio, en la pista de audio principal, cuando tú hablas, aquí, el sonido de arriba se va a bajar, luego cuando haya un silencio, el sonido de arriba se va a acentuar y así consecutivamente. Vamos a verlo. Efecto, damos efecto, vamos a dar volumen y compresión y este de Autodac. Puedo darle más menos, yo pues voy probando en función de la onda, lo voy a poner a menos 20. No se nota, no se acentúa mucho, me refiero, se acentúa demasiado. Voy a meter un valor menos intenso. Vale. Y aquí... Hola, buenas, esto es un tutorial sobre cómo masterizar en Audacity. Vale, entonces este efecto nos va a permitir, por ejemplo, crear en el audio, digamos, en el audio de entrada, podemos meter un fade in, pero luego si exportamos este audio a un Audacity y metemos este efecto, pues lo podemos tratar de manera más detallada. Y sobre todo, por ejemplo, cuando, digamos, imagínate que haces una intro y estás hablando, luego cuando terminas, pues aumenta el sonido y da un efecto como en la radio. Pues finalmente pues podemos hacer un resumen de los efectos que hemos tratado. El primero ha sido el de normalizar, luego hemos detectado el ruido y lo hemos reparado, luego hemos metido el de reverberación y luego hemos metido el de realce de graves. Finalmente hemos cogido y hemos introducido el de Autodac. Y que sepáis también que si queréis, veis que una vez de meter estos efectos hay algunas ondas que siguen siendo muy pequeñas, pues puedes seleccionarlas e ir haciendo tuya el tratamiento de sonido de manera más manual con un efecto que se llama efecto amplificar, y voy subiendo, por ejemplo, de 1 en 1 y luego control R, ¿vale? De modo que hasta que tenga la misma altura.